Good zomwe morning. mwazionazi ndi pang'ono zenizeni Apa zikubwera. ndi nenes kuti kulibe Akamulego bwerera mbuyo, bwerani kulilongwe, kulibe bwerani kuopa, tiyeni nazo kulibe kufoka. zenizeni muziona. Ine ngakhale kuti akanene kuti akapha munthu umafa kamodzi sumafa kawiri ayi, ndiye palibe kuopa apa. Chilima sanafe kawiri, anafa kamodzi. Ashanire sanadulidwe kawiri ayi, anafa kamodzi. Ngati wakukhuta akudya aya kunenepa chifukwa cha magazi anzawo apitireni asiyeni azipitiriza kumwa magazi anzawo ngati tii. Koma kupita kwa ine kukaenda sindibwerera mbuyo ayi, ndiponso sindiopa. One, cholinga changa ndichakuti m'Malawi muno mukhale multi-party democracy. Chachiwiri chati constitution yathu izikhala constitution ya aliyense azigwiritsa ntchito. 3, constitution yathu ikhale ya kuteteza ufulu wa democracy ndi a rule of law m'Malawi muno. Basi sikuti ineyo ndikuti ndikalanda boma la munthu wina kaichane ayi. Pamene Capitol Hill imapita ku Central Region, Prime Manager narwani iye mu intelligence ya Malawi Army and the Malawi Police was ujet Malawi Young Pioneer Wasat Police or Army ayi. Ndeno pa Capitol Hill pacha panali zambiri pa phiri pacha. Nthawi imene anthu amayenda kuchita choncho kamuza kupita pamene pacha kuchosa mauzu choncho mpaka ukafika pamene panala afisa ambiri. Very, very dangerous place. Ndetu tikuiziwa CCDC ikubwera kuchoka South Africa zose zijatukuziwa mmene anamangira makono onse Capitol Hill ichandikuziwa. Chodabwisa kwambiri olu china chimene chakuti sindifuna kuulula pano ndi zimene zinayikidwa pa Capitol Hill kuti pakhale Capitol. Ndeno awa ndaonesesa kwambiri ndiponso ndiwachitumbuka tu munthu amene andi kale munali a doctrine yakuti sende tumbuka tukile tumbuka, and many people were killed in that way in the name of Dr. Banda. Ine ndikupita kumsewu cholinga nchakuti Malawi Electoral Commission ikhale ndi free and fair elections. That is all. So ngati free and fair election ndi chimo aya abwere ndithu akatyole khositanga ndamuonesesa kwambiri. Andiso ndayang'anaso kwambiri video ya ndani ya Namiwa andi taitumiza ku video clinic andi yatauzidwa zambiri andi pamene polisi amayang'ana yena manena pompaje pasi kuti izi nzola kuikatu isakulaku pompaje. Even those army people we are saying, you know, this is too much. Koma pauti talandira maorder kuti sapange chilichonse, let us respect the orders. Koma they knew and they know kuti that was not right. In a democracy like that, kuti paukara anarchy, and we are promoting anarchy. There's a book written by Kempo, Surviving Anarchy. We'll go through this and mavoti chaka chino azakhala mavoti amene mulungu azalowelerapo and anthu ambiri mzadabwa kuti even if they know kuti they have got that figure angelo azavota for the opposition. Ndipemphe Professor Arthur Peter Mutharika kuti asazabwezere chipongwe munthu aliyense ayi. Ife tizapitirize kulamulira ziko mokonda aliyense, because the Central Region is part of Malawi and anthu aku Central Region akuziwa kuti akulamulira Malawi sikuti akulamulira dziko la Central Region ayi. Ndabala athu ndithu mafumu achichewanja ndabala athu ndithu ndife amodzi palibe kusiyana ayi. Ndeno uyu msiyeni tamuyang'anisisa kwambiri makamaka redi imene wavala m'miendomo
ndi lady imene ineyo ndikuikonda kwambiri, and that is taichita analyze this analysis of it, ndeno taiona bwino koma ifeyo cholinga chathu chakuti makamaka ine multi-party democracy imene tinamenyera ipitirire, and ufulu wonena za kukhosi umene mkhosi malamulo a dziko lino upitirire, and ndipemphe kuti mukhale bata ndi mtendere. Nkhondo imapha anthu olakwika, okalamba, azigogo awa, ana, azimayi amaphedwa pa zinthu zimene sizikuakhuzayi, andi konse kumene ulamuliro umafika pakuti azipha anthu, azidula anthu mikono, muziwe kuti ulamuliro umenewo Mulungu waukana, chifukwa pamene pali chikondi pali Yehova, pamene pali Yehova pali chikondi. Ndalandira matelefoni ambiri, ndalandira telefoni usiku wonse, ndalandira matelefoni ambiri, koma msakhumudwe anthu chonde wasapanga nkhondo, mukhale bata ndi mtendere. Malawi muno tufuna bata ndi mtendere, pakhale chikondi chenicheni, pasakhale nkhondo ayi. Nkhondo si mangamuzi, ndibwereze mawu amenewo, nkhondo si mangamuzi. Anthu wakuvara zonsezo tikuziwa tikuziwa zonse zimene zawalidwa apa ndizogulidwa zambiri isi. They've ordered containers and containers of tear gas, containers and containers of such things, and they've distributed atumiza manthu ngati amene wawa anthu ngati amene wawa kwambiri. Ndiye akuti amtuma zulo kunali crisis meeting imene ananena kuti ampasa ndalama kuti akanene isi. Anthu ake ndi aja anyamata aja ndimanena 10 aja, anyamata amene aja tikuwaziwa, anyamata amene aja ndi amene anapanga zambiri zopsa kwambiri, ndeno muwakhululukire chifukwa ali ndi magirlfriend ambiri anyamata amene wawo, akumanga manyumba mulilongwe muja kwambiri, awoda anthu aku Uganda kuti azachite ntchito yopha Malawi muno. MIP ilipo inayamba a year ago, if not 2 years ago, secretly they were trained kumtakataka. Ndi anthu amene akwachita training nanda ku Israel ajatosima Yuda anthu aku Israel ajayi aja, those are criminals, most of them from Europe, Poland uko chani kuti akapange maziko ngati amene aja. Koma tiwakhululukire chifukwa those people, they don't just come in a country. We invite them to do whatever that we see that they are doing. Kwa bwira ena kuti akurasha ndine isangapange chipongwe chifukwa pali zina zake zimene ndakhala ndikuthandiza. Kale kurashako sikuti ndingonena, amfuse Abel Kayembe, one of them, akuwuzani kuti ndizoona akaruwa kuthandiza kwambiri. Ndeno yayi ifeyo zambiri sindifuna kuurula pano, koma tukayenda kuti Malawi muno mukhale genuine democracy, mukhale rule of law, mukhale anthu kupilirana chikondi, palibe kuti uyu ndi wa Central Region, palibe kuti uyu ndi wa kumwera, palibe kuti ndi wa ku Eastern Region, palibe kuti uyu ndi wa kumpoto, tonse ndife Malawi. Mukati muonesese kwambiri chifukwa chakuti tonse iyi ndi Malawi. That's why kuti it's a sovereign state, it's a country called Malawi. It cannot be a country called Malawi. It's only Central Region. That cannot happen. And it cannot be Malawi if it's only Northern Region. That cannot happen. So with Eastern Region and the Southern Region, we are both Malawians and we are one people. Ndineneso mchina ndichakuti chonde Malawi apa ndichite chonde Malawi Electoral Commission ipange chisankho cha free and fair. Smartmatic machine achitidwe audit tuone manambara
kuti kodi 700 apa ndikubwereza pambiri sakuziva kuti chifukwa chani ndikubwereza kuti nambara 700 something ndiyoendera ndiyo londola osati ndi nambara yangoikamo mu machine mojayi. China apolisi khalidwe limene mnaonesa nthawi ija panamiwa pacha ndi khalidwe limene lawasonyeza kuti panali order yakuti izi zipangike. Chifukwa palibe m'Malawi muno history ya polisi kuti munthu akumenyedwa pa polisi aukhapidwa pa polisi aufuna aphedwe pa polisi kuona sizinachitikepo m'Malawi muno. Andiso sizinachitike kuti ame alipompo anthu auphedwa anthu aumenyedwa ayi, koma zachitika chifukwa cha ndale. Zonse zija zinapangiza ndale, komanso opposition osachita ma demonstration osachita fund demonstration imene mkuziwa kuti this is a demonstration that will be violent. Ayi demonstration izipangika, fund demonstration that is peaceful, fund demonstration that is for multi-party democracy, restoration of multi-party democracy, and that the rule of law should be the order of the day. You may find that demonstration. Osachita fund ma demonstration amene akaswa zinthu za anthu ayi. Osachita fund ma demonstrations amene aufuna bwerese chiwembo ayi. Koma fund demonstrations that are peaceful, that are there to restore democracy. Ndaionesesa gate iyi kwambiri, background ya gate imene taziwa kumene iri ku gate imene andi anthu ambiri atitumizira ma picture kumene iri ku location yake ndi nyumba imene mkulu yakuonesa kumene koko. Koma izi zaya izi osadandaula nazo izi zochepa. Ife tikufuna Malawi muno muzakhale free and fair elections. Basi palibe chimene ife tikufuna Malawi muno kuti wowinayo tizachite congratulate bwinobwino kuti wawina iweyo bwinobwino indesa boma la Malawi. Amene ataluze tizanena kuti this is not the end of elections. Next time you will win, next time do it better, next time get organized kuti nanuso mukhoza kuzalamulira boma. Ndizimene zikhale choncho. Koma anthu amene ena kugula mavoti tovotera tuja Malawi Electoral Commission yang'anisisani ndithu kuti zisachitike zimene zozo. Koma ineyo ndukayenda sindoopa munthu aliyense ayi, palibe kuopa, palibe kubwerera mbuyo. Chifukwa multi-party ndimene tikuyifuna m'Malawi muno. Malawi sitikufuna one party state. Tinavutikira awa ambiri ndamuonesesa anali ana nthawi imene timabweresa multi-party anali ana kuti sankaziwa kuti chimene chikuchita ndi chani. Ndiponso kupanda kuti kunali Tos Alliance bweza awawa kulibe awawa, koma alandira ndalama zambiri andi Tos Alliance yalemeresa anthu ndithu chifukwa cha ma contract ya boma, ndalama za boma zimene zakhala kuti is misused. Anyamata tena cha MCP amene akubweresa zonsezo tikwaziwa bwino kwambiri. Amene aja ndi amene Malawi yonse kaya kumpoto, kumwera, kuvuma, apart from certain few districts in the central region and central region, muyang'anisisa Malawi amene wawa ndi zibwezi zawo ndi ana awo ndi azibale awo kuti akufuna kuti Malawi ikhale Malawi for their families only kapena Malawi okomera aliyense. Chifukwa aliyense ndi Malawi. Uyuyu ndo ku Malawi uyuyu. Teno muonesesa kwambiri, koma ndawerenga kuti pali zina zake sindingathe kuulula zimene tamuona kale. Ndiponso timukhululukire chifukwa chimene upanga sakuziwa. And I'm not hiding behind anybody's picture. I'm not hiding behind anybody's name. Taimenti mabweresa multi-party sina nena kuti kulindani uku tikhali behind wakutu ya ayi. Tinabweresa multi-party. Fati mafuna Malawi muno mukhali multi-party democracy.
ngati zina zadakwika under multi-party democracy is because of leadership. The leadership that was managing the processes of multi-party in a multi-party democracy. That was the leadership that we have to look at it twice. Kuti anaendesa bwino kapena sanaendese bwino. That's why munalima change of government and change of head of states in the process. Ndeno mawanga amama ono ndamenewo Malawi Electoral Commission chondi endesani chisankho chimene chili free and fair, chimene chitakomere amalawi wonse endesa chisankho choyi mufuna kuti wina awine ane ena aluze pamene ena amene akuluza ndamene awina chisankho ayi pasazakhale phokoso, pazakhale chisankho chabwino chovomerezedwa ndi Malawi aliyense. Good morning. Ndizanena zambiri kusogoloko, ndinena zambiri chifukwa zambiri zikubwera asikoma kwa anthu amene ambiri mwakhala mutumiza mauthenga ena bwino ena kuti tipange choncho ayi ife tofuna multi-party democracy ibwerere malo mwake Malawi mulande rule of law. That is all. Good morning. Bali afodi ino kichihana nchimwene wanga bali PP ya Mai Joyce Banda apongozi atu Professor Arthur Peter Mutharika DPP yero ya IDF ya masapota UTM ya Kabambe Zipanis zakhala pamene pa mundandanda kutengera kuti mwaji sanzo ngati Mai Joyce Bandawa ali ndi network yayikulu pano pa dziko lapasi. Ndi mayi amene angatsekule mapo kapena njira yoti amalawi tipite patali. Kunonso a Professor Arthur Peter Mutharika ndi katswiri pa nkhani ya zamalamulo. Akabambe ayendesapo za chuma. Achihana ndi amaphunziro okwana kwambiri. Ndiye pempho langa ndili zimene zachitika pa 26 Juni zija unamiwa kumenyedwa pamaso pa polisi, president kuchita kukakamizidwa kuti ayankhule adzudzule, akubwera akungochita post pa FB akuti walamula polisi ampase report. Kodi inu amalawi simukunziwa chakwera mwina munthu kumamustada munthu ayo yochepa. President Chakwera is a pretender, selfish and greedy. Chakwera ndiwo khala ngati zikumukhuza wodzimva komanso kwadyera. Ali ndi dyera Chakwera lofuna kulamulira dziko mopanda kuthekera. Taona zimene anachitana ndi Chilima, mgwirizano wabwinobwino kuntembenukira akupanga matisheti okonzekera 2025. Amalawi musakusisidwe ndi MCP. Tili mung'anjo ya moto, tili mung'anjo ya ng'ona. Tisamalitse inu azipani inu muli apa inu. Kuzichepesa kwa Mai Banda ali nkutekera kungokhala. A Professor Arthur Peter Mutharika ali nkutekera kungokhala. Ndi kumadi abwinobwino chilichonse za iwo zinayera. Koma Mai Banda akuyenda midzi kupereka network, kutsakula network. Akunena kuti limanitsa bola musakulidwa pa 10,000 kg per kilo. Mai Banda akunena atu apeza network. Achakwera ali network yanji alibe. Network ali nayo iwo ndiya kwantere. Kumati namiza dzaka zapita izi kumangonamiza malonjezo sakuteka. Ndiye please amalawi tiyeni tikakamize audit inu azipani ichitike mu mathematics. Ikalepereka audit
ngati akukana Annabel Mtalimanja poti meki ya tate wake ndi amayi wake. Koma ngati ili misonkho ya Malawi, next step ndikupempheni inu azipati pansewu tikhale limodzi. Ife sitikubwerera mbuyo. Ngati ine Rayton Mangochi ndikayamba chinthu sindilolera kuti ndilephere, ndimafuna mpaka kuwina. Boma ilili lalephera, sitikufuna simatematiki yowinisa munthu wolephera. Annabel Mtalimanja kalipo kamene akukadziwa mu simatematiki. Mayi Banda, a Professor Azapita Mutharika, Adaliso Kabambe, Enoch Chihana, tiyeni tiwombole Amalawi. Ife ndi mbali imodzi yowombola Amalawi nkamwe mwang'ona. Please, tiyeni tithamange tilalika uthenga, tigwirizane chimodzi. Mu alliance iyi muli anthu a network, ali network ya dziko lapansi. Mayi Banda tikuthokozeni kuthamanga kuzichepetsa kwanu, podziwa kuti mukangotisiya chete Amalawi tikupita kumphompho ndi utsogoleri wa Chakwera umene taona kale kulephera malonjezo. Mapeto ake tikalankhula akumati tilusira zikwanje, tikati tikube akutuluka zikwanje. Chakwera ndi munthu wolephera wesi kwa mapresidenti wonse. Inu akazikwanje mumve uthengawu, iwe Chiphazi umve uthengawu, iwe ndi amene wampotoza Chakwera kumene uliko. Even chipani chanu muli mikangano. Komanso ndipemphe inu masapota, I mean makandidate IMCP kapena IUTF kumene muliko, musapusitsane ma MP kunena kuti aitinsire nzathuyu. Pakakhala alliance aliyense MP amayima amagwiritsa ntchito mbalume yake, osagonjera aliyense. Imani pa mpando kaya ndi independent, anthu mmene akukonderani muwina. Palibe zopusitsana. Alliance tinayiona yopusitsana imene chilima lero kulibe. Amayi ndi abambo pa 16 September. So much. Malawian.